à tous. Pierre Corneille, Horace, acte 3, scène 4. Sabine, Camille. Sabine. Parmi nos déplaisirs, souffrez que je vous blâme. Je ne puis approuver tant de troubles en notre âme. Que feriez-vous, ma sœur, au point où je me vois, si vous aviez à craindre autant que je le dois, si vous attendiez de leurs armes fatales des maux pareils aux miens et des pertes égales? Camille. Parlez plus sainement de vos maux et des miens. Chacun voit un saut d'autrui d'un autre œil que les siens. Mais à bien regarder, ceux où le ciel me plonge, les vôtres auprès d'eux vous sembleront un songe. La seule mort d'Horace est à craindre pour vous. Des frères ne sont rien à l'égal d'un époux. L'hymen qui nous attache, en une autre famille, nous détache de celle où l'on a vécu fille. On ne compare point des nœuds si différents, et poursuivre un mari, l'on quitte ses parents. Mais si près d'un hymen, l'amant que donne un père nous est moins qu'un époux et non pas moins qu'un frère. Nos sentiments entre eux demeurent suspendus, notre choix impossible et nos vœux confondus. Ainsi, ma sœur, du moins vous avez dans vos plaintes où portez vos souhaits et terminez vos craintes. Mais le ciel s'obstine à nous persécuter. Pour moi, j'ai tout à craindre et rien à souhaiter. Sabine. Quand il faut que l'un meure et par les mains de l'autre, c'est un raisonnement bien mauvais que le vôtre. Quoique ce soit ma sœur, des nœuds bien différents, c'est sans les oublier qu'on quitte ses parents. L'hymen n'efface point ses profonds caractères. Pour aimer un mari, l'on ne hait pas ses frères. La nature en tout temps garde ses premiers droits. Aux dépens de leur vie, on ne fait point de choix. Aussi bien qu'un époux, ils sont d'autres nous-mêmes. Et tous mots sont pareils, alors qu'ils sont extrêmes. Mais l'amant qui vous charme, et pour qui vous brûlez, ne vous est après tout que ce que vous voulez. Une mauvaise humeur, un peu de jalousie, le peuvent mettre hors de votre fantaisie. Ce qu'elles font souvent, faites-le par raison, et laissez votre sang hors de comparaison. Ces crimes qu'opposez des liens volontaires à ceux que la naissance a rendus nécessaires. Si donc le ciel s'obstine à nous persécuter, seul j'ai tout à craindre et rien à souhaiter. Mais pour vous, le devoir vous donne, dans vos plaintes, où portez vos souhaits et terminez vos craintes. Camille. Je le vois bien, ma sœur, vous n'aimâtes jamais. Vous ne connaissez point ni l'amour ni ses traits. On peut lui résister quand il commence à naître, mais non pas le bannir quand il s'est rendu maître. Et que l'aveu d'un père, engageant notre foi, a fait de ce tyran un légitime roi. Il entre avec douceur, mais il règne avec force. Et quand l'âme, une fois, a goûté son amorce, vouloir ne plus aimer, c'est ce qu'elle ne peut, puisqu'elle ne peut plus vouloir que ce qu'il veut. Ces chaînes sont pour nous aussi fortes que belles.